Salom, siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. BBC yangiliklari bilan men Feruz Rahimiy. Taxor olovga yonadi, Taxorda otashdan najot beringizlar. Taxorda yuzlab odamlar amniyatning yomonlashishiga qarshi norozilik namoyishlari o'tkazdilar. Ular mahalliy hukumatni kifoyatsizlikka ayblamoqda. Eronda afg'on muhojirlari tushgan motorning nishonga olinishi oqibatida olamdan o'tgan afg'on muhojirlarining qarindoshlari o'z yaqinlarini Afg'onistonga qaytarilishini talab qilmoqda. Mushkulot bilan bular zindonga katta bo'lgan, hammasi muntazir ediki, akasini jasadini ko'zini ko'rishdi. Jorj Floydning ona shahri Yustonda minglab kishilar xotira marosimida ishtirok etdilar. Uning o'limida ayblangan polis zobiti videolink orqali mahkamaga huzur topilgan. Taxor aholisi amniyatiy vaziyatning yomonlashishiga qarshi e'tiroz bildirib, ko'chalarga chiqqanlar. Mahalliy hukumat mulozimlarini kifoyatsizlikda ayblagan aholi talablari inobatga olinmaguncha e'tirozga davom berishi bilan ogohlantirgan. Fazil Ahmad Yalg'uz batafsilroq. Biz tinchlik istaymiz. Taxor olovga yonadi, Taxorda otashdan najot beringizlar. Biz adolat va amniyat istaymiz degan shior bilan e'tirozli namoyish Taxor markazi Toliqon shahrida ertalab boshlanib, necha soat davom etdi. Taxorning bir necha ulusvolligidan ham bir qancha aholi ushbu namoyishda ishtirok etgan edi. Viloyatning shahar markazi atrofi hamda chekka ulusvolliklarda notinchliklar kun soyin ortib borayotgani mardumning ko'chalarga chiqishga majburlantirgan. Taxorda yo'li Qunduzgacha va Tolqondan to Mavlay Ko'kchaga saraklarimiz band. Bugun muxolifini musallahi davlat bizni yo'limizni olgan, hatto bir andak mudiri bir idora To'g'risoy Mavlay Ko'kchagacha borolmaydi. Ikki mavzu. Uchinchisi ham afrodi musallahi g'ayrimas'ul. Taxorda har ro'z bir jinoyatga va har ro'z bir qatl, bir qitolga, bir qonga taylaydi. Taxor viloyatining mahalliy rasmiylari bu kabi e'tirozlar yashovchilarning madaniy haqlari bo'lganini ta'kidlab, amniyatni ta'minlash uchun e'tibor berilayotganini aytmoqda. Ayni holda Taxor volisi so'zchisi olg'a surilgan shikoyatlar unchalik ham jiddiy emasligini iddao qiladi. Шумо медонед, ки мо 16 вулусволӣ. Taxorning 16 ulusvolligida omma xizmatlarimiz oddiy ravishda davom etmoqda. Hech qanday muammo yo'q. Chekka ulusvolliklarning ayrim hududlarida qurolli isyonchilar faol. Amniyat kuchlarimiz tomonidan ularning faoliyati oldi olingan va shaharlarni nazoratga olishga ruxsat berilmagan. Telefon aloqalari kesilishi faqatgina Taxorda emas, balki boshqa viloyatlarda ham vaziyat shunday. Bu muammoni Muxobirot vazirligiga yetkazdik. Tez orada hal etilishi mumkin. So'nggi vaqtlar Taxor viloyatining Tojikiston bilan chegaradosh bo'lgan ulusvolliklarida Tolibon o'z hujumlarini shiddatlashtirgan hamda bir qator aholi vaziyat tobora yomonlashib borayotgani mardumning oddiy hayotiga ham jiddiy ta'sir qoldirganini aytmoqda. Fazil Ahmad Yalg'uz, BBC, Kobul. Eronning Yazd shahrida afg'on muhojirlari motari yonib ketishi natijasida qurbon bo'lganlarning qarindoshlari jasadlarining Afg'onistonga qaytarilishini talab qilganlar. Bir necha kun avval muhojirlar motari Eron polisi tomonidan o'qqa tutilganidan so'ng yonib ketgandi. Motarda 14 inson bo'lgan. Afg'onistonlik 13 kishidan uch kishi qurbon bo'lgan va ularning aksariyati Faryobdan va bir oiladan bo'lgani aytilmoqda. Ulardan biri qaysonlik Hikmatullo bo'lgan. Faryobdagi mahalliy xabarnigor Hasan Sirdosh uning oila a'zolari bilan suhbatlashgan. Shu yigitlarki ketdi Eronga, olti nafar edi. Bir toyi meni xoharzadam edi. Hikmatullo shahid. Yetim edi, onasidan qolgan, sag'ir qolgan yetim. Olti nafar yetim shu sag'ir meni xoharimdan qoldi. Ana shu nafarga takya bo'lgan otasini ham shoyad jomia jahoni kullan ko'radiki, vaziyatiki nima raqam bo'lsa, iqtisodi ham o'sha raqam. Bular tangdastlikdan ketdi, faqirlikdan ketdi, bedaromadlikdan, bekorlikdan ketdi. Bular shundoq ediki, bular kordi nafari emas edi. Bular vazifasi shu ediki, dars o'qisa edi, kishvarimiz orom bo'lsa. Bechoralikdan, kishvarimiz noamnlikdan bular ish topmadi, o'qimoqlikqa yetishtirolmadi, otasi faqirlikdan bularni bir joyga yuborolmadi, bir narsa tangdastlikdan bir zot qo'liga bo'lsa ediki, shu bachasi bir og'iz kalmani o'rgansa, oyandasini tuzasa edi. Shu kishvarga ham shoyad manfaati yetishdi edi, shu javoniki Hikmatullo shahid bo'ldi. Meni bag'rim so'tilib. Oyo jomai jahoni, Sozmoni Milal, kulli kishvarhoi islomiy ki shularni yeshitib, kishvarhoyiki bashardust ham eshitib o'ltiribdi. Hammasi nola va fig'onini shu bachaliki mo'targa alov oldi. Qurbonli yettita hammasi bizani o'z farzandimiz, bir komildan xala bacha, tag'ay bacha, jiyan, pisar kaka. Bitta shu jumla o'sha oltitadan bittasi shahid bo'lgan, banomi Hikmatullojon. Zamoniki Hikmatullojonni bizani qalbimiz tika-tika bo'ladi. Chunki Hikmatullo bilan zindalik qilgan raftoriki bizani o'ltirar turishi bor edi. Uni axloqi, uni xush axloqli bizani yodimizga tushadi. Yuragimiz tika-tika bo'ladi. Non yegimiz kelmaydi. Bir hafta bo'ladi, buni jasadini ketidan inog'asi Eronga chopadi, buni jasadini hadaqal otasiga jasadini eltib ko'rsatay. O'zini tiriklik eltib ko'rsatolmadi. Faqr, bekorlik bois sabab bo'lib vatanni tark qilib ketadi. Tobaki bu farzandi vatan bizdan ovora bo'lsin. Xohish bizda hukumati Erondan, hukumati Afg'onistondan va jomia jahonidan va kasoiki bizani sadomizni eshitadi, hammasiga sado qilamizki, bizani zahmlarimizni vatanimizga yo o'sharga bo'ladi va shakli durustmi tadovul qilsinlar va shahidimizni vatanimizga keltirsinlar. Otasi, onasi giyohdi, yetimdi. Kichkina hamshiralari bor, kichkina-kichkina 5 yashar ukasi bor. Axsham non yemaydi bular. Biza buni olib vatan uyiga yetolmaymiz. Otasiga esa farzandlarim uyiga besarparast yig'laydi, och qoladi. Otasi o'zi deg qiladi, libosini o'zi yuvadi. Bu xil mushkulot bilan bular zindalik katta bo'lgan. Hammasi muntazirdiki akasini jasadini ko'zini ko'zi ko'rishdi. Eronning Yazd shahrida olamdan o'tgan afg'on muhojirlarining qarindoshlari edi. BBC O'zbek barnomasini YouTube orqali ham tomosha qila olasiz. Dasturimizni tomosha qilish uchun YouTube'da BBC O'zbek Afg'oniston kanaliga borib ozib bo'ling. Siz Londondan BBC yangiliklarni tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Afg'oniston hukumati hozirda 3000ga yaqin Tolibon asirlari ozod etilganini aytib, jangari guruhni tinchlik muzokaralarini boshlashga chaqirdi. Tolibon 5000 odam ozod qilinmaguncha ular muzokaralarni boshlamasliklarini ta'kidlamoqda. Mahbuslarni almashtirish februar oyida imzolangan Amerika-Tolibon kelishuvining bir qismidir. Tolibon hukumatning so'nggi murojaatiga hech qanday javob bermagan. Turkiya jamhur raisi Erdo'g'on Amerika jamhur raisi Donald Tramp bilan Liviya haqida ba'zi kelishuvlarga erishganini aytmoqda. Turkiya so'nggi haftalarda qo'mondon general Xalifa Haftarning kuchlarini ortga qaytarishga qodir bo'lgan Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan qo'llab-quvvatlangan Liviya hukumatini himoya qiladi. Shimoliy Koreya Janubiy Koreya bilan barcha rasmiy aloqa xatlari, jumladan ikki davlat rahbarlari o'rtasidagi telefonni uzishini aytdi. Shimoliy Koreyada rejalashtirilgan marshlar ham bo'lib o'tdi. Unda aytilishicha, janubga qochib o'tgan shimoliy koreyaliklar tomonidan rejimga qarshi varaqalar tarqatilgan. Pxenyanning ta'kidlashicha, bu Seulga qarshi ketma-ket xatti-harakatlarning birinchisidir. Mazori Sharifdagi Hazrati Ali ziyoratgohidagi 100 dan ortiq kabutarlar ochlikdan o'lgan. Ravza idorasi mas'ullarining aytishicha, ziyoratgohning koronavirus sabab yopilganidan so'ng bu kaptarlar ochlikdan talaf bo'lgan. Bu kaptarlarga ziyoratgohlarga keladigan ziyoratchilar dona sepishardi. Ravza eshigi 3 oydan beri odamlar yuziga yopilib qo'yilgan. Polis amali oqibatida olamdan o'tgan Jorj Floydning dafni oilasi va yaqinlari ishtirokida bugun bo'lib o'tadi. Tunov dushanba kuni u o'sib ulg'aygan Yuston shahrida minglab inson uni xotirlash marosimida ishtirok etdilar. Jorj Floydni xotirlash marosimida odamlar bir necha soatlab tobuti o'ngida u bilan vidolashdilar. Ulardan aksari Floydni shaxsan tanimasdilar. Ammo hozirda Amerikadagi irqchilikka qarshi kurash ramziga aylangan insonga cheksiz yaqinlik his qilmoqdalar. O'sha hodisani o'zim ko'zim bilan ko'rmaguncha bizga taalluqli emas deya o'ylardik. Uning oxirgi onlarda chorasiz yotgani, polisning tizzasi bo'yniga botgan vaqti, hech kim unga yordamga kelmagani, bu dahshat. It's horrendous. To witness Bir insonning hayotdan ketish onlariga guvoh bo'lish, bu tarixning tarkibiy qismi ekanligimizni his qilish men uchun katta ahamiyat kasb etadi. history meant a lot to me. Bu marosim Jorj Floydning tuproqqa topshirilishidan avval eng so'nggisi edi. Thank y'all so much for coming out to support us. Bizga ta'ziya izhor etishga kelganlaringiz uchun katta rahmat. Hamma kelgan oilalarga tashakkurlar bildiraman. Biz adolatga erishamiz. Biz adolat tomon eshikning yopilishiga yo'l qo'ymaymiz. Breonna Taylor, everybody. Hodisa yuz bergan Minneapolisda esa uning o'limida ayblangan oq tanli polis zobiti video aloqa orqali mahkamada hozir bo'lgan. Derek Shovin hibs ostida qolmoqda. Vashingtonda Kongress vakillari qonunni buzgan polis xodimlarini javobgarlikka tortishni yengillashtiruvchi qonun loyihasini mubohisa qilar ekanlar, Jorj Floyd xotirasiga tiz cho'kdilar. Aksar amerikaliklar qora tanli amerikaliklar uchun adolatni ta'min qilish yo'lida hozirda polis tizimini isloh qilish ilk muhim qadam deya hisoblaydilar. Bunga fursat yetgan ko'rinadi. Jorj Floyd tuproqqa topshirilar ekan, bu kabi o'zgarish yuz berishiga umid qilinmoqda. Nima uchun ba'zi odamlar koronavirusga chalinganlarida kasal bo'lishadi va boshqalarda umuman alomatlarni ham keltirib chiqarmaydi? So'nggi tadqiqotlar Britaniyadagi qora va ozchilik guruhiga tegishli kasallar koronavirus bilan o'lish ehtimoli ko'proq ekanligini taxmin qilishdi. Covid-19 ga duch kelgan yuzlab tibbiyot xodimlari hozirda ushbu savollarga javob berishga urinib, tibbiy tadqiqotlar uchun qon namunalarini topshirmoqda va guzarish esa shu haqida. Odatda bu chavkida bemorlar o'tiradi. Ammo so'nggi vaqtlarda tibbiyot xodimlari qon namunalarini topshirmoqda. Bundan asosiy maqsad nima uchun ba'zi odamlar boshqalarga qaraganda ko'proq koronavirusga duchor bo'lishini aniqlashdir. Bu virusga qarshi qandaydir mudofiatim bor deb umid qilaman. Ana koronavirus bilan kasallanganidan keyin yordam berishni xohlaydi. Qancha ko'p bilimga ega bo'lsak, shuncha ko'p odamlarning xavfsizligini ta'minlash uchun rejalashtirish, tayyorgarlik ko'rish va chora-tadbirlarni yo'lga qo'yishimiz mumkindir. Ular ishtirok etish uchun hatto dahlizlarda navbatga turishmoqda. Ularning har biri koronavirusga duchor bo'lishgan. We know that some have become sick and some haven't. Biz bilamizki, ba'zilar kasal bo'lgan va ba'zilar esa bo'lmagan. Biz ushbu odamlar guruhida genetik, muhiti va millatlariga bog'liq omillarni hisobga olib, buni bilmoqchimizki, nima uchun ba'zi odamlar virusni yuqtirib kasal bo'lgan, ba'zilar esa virusga chalingan, lekin kasal bo'lmagan va ba'zi odamlar umuman kasallikka chalinmaganlar. Chudi qora va qavmiy ozchilik guruhlarining tibbiyot xodimlari koronavirus bilan ko'p sonda vafot etganini ko'rganidan keyin ko'ngilli bo'lgan. It hits home. Bu bizlarga ko'p ta'sir qiladi. Men o'zim va otam tib sohasida ishlaymiz. Ammo boshqa xatarlar ham bor. Biz shunchaki ushbu kasallik haqida biroz ko'proq ma'lumotga ega bo'lishimiz, haqiqatlarni bilib olishimiz kerak. Studying these samples will give us a better understanding of the disease. Ushbu namunalarni o'rganish bizga kasallik va uning odamlarga turli ta'sir qilishini yaxshiroq tushunishga yordam beradi. Bu ma'lumotlardan foydalanib, turli davolash usullarini ishlab chiqishga ham umid bor va bu bizga koronavirusga nisbatan sezgirroq bo'lishimiz uchun yo'llarni aniqlashga yordam berishi mumkin. We're coming together. We know Bu juda muhimligini bilamiz. Hammamiz ushbu pandemiyaga qarshi o'z hissamizni qo'shishga harakat qilmoqdamiz. Ushbu loyiha hanuz boshlang'ich bosqichida. Ammo ko'plab odamlar murojaat qilishsa, natijalarda ham tez orada erishiladi deb umid qilinmoqda. BBCda sport xabari. Formula 1 jahon qahramoni Lewis Hamilton Britaniyaning Bristol shahrida qul savdogari haykali qulatilganidan keyin dunyo mamlakatlarini irqchilik ramzlarini olib tashlashga chaqirdi. U irqchilikka qarshi namoyishchilarni yodgorlikni buzib tashlash uchun olqishlab, uni daryodan olib chiqarmaslik kerakligini aytdi. Hamiltonning aytishicha, o'tgan hafta Amerikada Jorj Floydning o'limi uni g'azablantirgan. BBC yangiliklar bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon qoling.